hk'oˆ lo chehˇ ve Laˇ huˍ yaˇ teˇ g'aˇ le le htaꞈ a yiˆ uiˍ ve awˬ lawn teˇ maˬ shiˍ laˇ gaˇ ve yoˬ. Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇ miˬ chehˇ ve Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ Htaiˇ mvuhˇ miˬ, Manˇ mvuhˇ miˬ, Laˇ mvuhˇ miˬ, chi teˇ hpaˍ htaꞈ caˉ daꞈ leh ha lehˬ bon hkawˇ maˍ ve kanˉ leh ga daꞈ ve kanˉ hk'aˇ teˇ maˬ htaꞈ teh taˍ ve yoˬ. Lahu Ebaro International tehꞈ k'oˆ ve, LEI, awˬ moˍ chi kanˉ te laˬ ve shehˆ k'awꞈ gaˬ peuˬ ve yoˬ. Video chi teˇ maˬ awˬ hk'aw lo awˬ moˍ chi dawˇ mawˬ dawˇ shiˍ dawˇ g'a leh te k'ai chehˇ ve kanˉ leh, ponˬ laˬ ve nyiˇ shehˆ k'awꞈ awˬ hk'aw lo g'a te taˉ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ kanˉ to ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, laˬ tuˬ ve awˬ hk'awꞈ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo caˉ leh k'awꞈ te k'ai tuˬ ve kanˉ hk'aˇ teˇ hpaˍ leh, budget teˇ hpaˍ teh taˍ ve htaꞈ shiˍ laˇ paˇ laˇ gaˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui Lahu Ebaro International teˇ hpaˍ dawˇ mawˬ dawˇ shiˍ dawˇ g'a dawˇ law ve awˬ hk'aw lo te k'ai chehˇ ve dawˇ tawˆ lonˉ lehˬ, 21 ha hk'awꞈ awˬ hk'aw lo ha lehˬ bon hkawˇ htaꞈ maˇ te maˇ hpehꞈ ve kanˉ tehꞈ shawˍ leh, hk'aˬ ti chi ti lo chehˇ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ awˬ chawˇ te daꞈ hiˆ nawꞈ piˇ leh, Laˇ huˍ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo tanˬ te k'ai chehˇ ve kanˉ teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Bon hkawˇ maˇ g'a kaˇ sheˍ ve chaw hui htaꞈ ha lehˬ bon hkawˇ maˍ piˇ leh, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ laꞈ g'awˇ hpehꞈ la tuˬ, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ geh laꞈ sheh caˉ daꞈ leh, awˬ g'aˇ piˇ hiˆ nawꞈ piˇ ve awˬ hk'aw lo kanˉ htaꞈ uˉ hkeuꞈ tcuhˉ leh, Laˇ huˍ yaˇ awˬ hk'aw lo tanˬ te k'ai chehˇ ve kanˉ hpehꞈ ve yoˬ. Lahu Ebaro International teˇ hpaˍ te k'ai chehˇ ve kanˉ lehˬ, awˉ lawˉ teˇ maˬ ha lehˬ bon hkawˇ maˍ ve kanˉ hpehꞈ ve yoˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ cuˇ yiˍ hkawˇ awˬ g'aˇ piˇ leh, cuˇ yiˍ g'a henˇ tuˬ, liꞈ hpu g'a henˇ tuˬ htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ ve yoˬ. Shehˆ maˬ teˇ maˬ uiˍ la mvuh la leh g'a caˇ g'a dawˬ chehˇ sha cawˬ sha tuˬ awˬ pon awˬ g'aˇ piˇ ve yoˬ. Awˇ maˬ teˇ maˬ laꞈ tawˍ laꞈ haˉ hpehꞈ tawˆ la leh maˇ dawˇ maˇ gaˇ ve awˬ hk'aw lo g'a tuˬ g'a hkanˍ ve, maˇ hpehꞈ gaˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ g'a hpuˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui g'a kaˇ g'a shiˍ ve teˇ yanˇ htaˇ, ga piˇ gu piˇ ve yoˬ. Video awˬ hk'aw lo g'a mawˬ chehˇ ve awˬ ha chi teˇ hpaˍ lehˬ, Manˇ miˬguiˬ hkawˇ lo yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ htaꞈ Sunday school maˍ ve maˇ k'oˆ, liꞈ hpu maˍ maˇ k'oˆ, chaw mawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ liꞈ hpu maˍ ve ha lehˬ bon hkawˇ maˍ ve awˬ ha teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Manˇ mvuhˇmiˬ hkawˇ lo Laˇ huˍ yaˇ htaꞈ awˬ hk'aw lo chehˇ leh maˍ chehˇ ve saˍ laꞈ teˇ hpaˍ htaꞈ htawˇ, Manˇ mvuhˇmiˬ kaˇ tuˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ caˉ taˍ leh, yawˇ hui htaꞈ haꞈ ve awˬ hk'aw lo g'a piˇ gu piˇ chehˇ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ te tcuh laˇ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ te chehˇ ve kanˉ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Chi ceh tiˉ maˇ heˆ, awˬ g'uˇ suhˍ hkawˇ lo k'ai gaˬ tuˬ ve Laˇ mvuhˇmiˬ, Vietnam mvuhˇmiˬ leh Hehˉ paˍ mvuhˇmiˬ hk'a gaˬ te k'ai g'a tuˬ awˬ pon coˇ caˇ leh bon lawˬ chehˇ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ le le htawˇ kaꞈ bon ga lawˬ laˇ sheˍ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ, cuˇ yiˍ maˍ yiˍ hpawˇ, yaˇ cuˬ shi teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, awˬ pa awˬ e haˍ jaˇ ve yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ yawˇ hui cuˇ yiˍ hk'a dehꞈ g'a ca tuˬ, puiˉ ve hpehꞈ ve hk'e ga piˇ chehˇ ve yoˬ. Yawˇ hui htaꞈ ga piˇ ve awˬ hk'aw lo, co ha hpawˇ maˇ k'oˆ, awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ maˇ k'oˆ, cuˇ yiˍ maˍ yiˍ hpawˇ maˇ k'oˆ, hk'aˆ chawˇ lawˬ paˆ hpawˇ maˇ k'oˆ, hk'a dehꞈ uiˍ la g'a leh, ngaˬ hui yehˇ g'a ve chaw hpehꞈ tuˬ, yawˇ hui htaꞈ hk'a te chi te lo awˬ hpaˆ hpaw leh, yaˇ ehˉ nyi haꞈ shaˉ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ leh ga piˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Cuˇ yiˍ hkawˇ lo lehˬ, bon hkawˇ shiˉ hkawˇ lo k'o, ha lehˬ bon hkawˇ maˍ paˍ teˇ hpaˍ leh Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo awˬ hoˉ awˬ naˬ teˇ hpaˍ cuˇ yiˍ maˇ yiˍ cawˬ la leh, kanˉ hk'a dehꞈ te g'a tuˬ awˬ pon, teˇ pawˆ peuˬ teˇ pawˆ Liꞈ hpu maˍ kanˉ maˍ ve htaꞈ te chehˇ ve yoˬ. Shehˆ maˬ teˇ maˬ, uiˍ la mvuh la hpawˇ. Uiˍ la mvuh la hpawˇ lehˬ, a shaˆ mvuhˇ miˬ awˬ hawˉ teˇ taw awˬ hk'aw lo chehˇ ve mvuhˇ miˬ awˬ hk'aw lo shu hk'awꞈ nawˉ g'aꞈ maˇ mi ve chaw ceuˬ ehˉ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo, yawˇ hui htaꞈ uiˍ la mvuh la hpawˇ cuˇ yiˍ maˇ yiˍ hpawˇ ga piˇ leh, g'a caˇ g'a dawˬ ve maˇ k'oˆ, chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ lo yawˇ hui hk'a dehꞈ huˉ yeˬ g'a tuˬ, yawˇ hui htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ leh ga piˇ ve kanˉ teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Vaꞈ htaꞈ hu leh, 10 pun teˇ pun hk'a dehꞈ te g'a tuˬ leh, Liꞈ hpu g'a henˇ tuˬ, kanˉ hk'aˇ teˇ maˬ hpaw leh, haˍ jaˇ g'awˇ jaˇ ve yehˬ shehˍ hpaˇ yehˬ shehˍ ma teˇ hpaˍ htaꞈ yawˇ hui htaꞈ vaꞈ hu tcuh leh, yawˇ hui kaꞈ g'a caˇ g'a dawˬ leh, 10 pun teˇ pun kaꞈ hk'a dehꞈ k'awꞈ hu k'awꞈ hk'awꞈ peu g'a tuˬ awˬ pon, yawˇ hui htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ leh te tcuh chehˇ ve kanˉ hpehꞈ ve yoˬ. Maˇ mvuhˇ miˬ hpawˇ lo awˬ viˉ awˬ nyi naˬ kehˬ awˬ yaˇ teˇ hpaˍ awˬ ti haꞈ g'awˇ ve pa taw, iˉ kaˆ maˇ gaˬ, 6 kiˇ loˇ 7 kiˇ loˇ htaꞈ iˉ kaˆ tehˬ te leh, shawˍ yuˬ laˇ leh hk'aˆ hk'aw lo naˬ bawˬ te piˇ leh, iˉ kaˆ g'a yehˇ g'a dawˬ tuˬ awˬ pon, yawˇ hui htaꞈ kanˉ hk'aˇ gu piˇ ve yoˬ. Yaˇ tuˬ chi yaˇ teˇ hpaˍ leh awˬ pa ve haꞈ g'awˇ leh ga maˇ g'a ve yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ g'awˇ hu chehˇ ve awˬ hk'aˆ awˬ hk'aw lo iˉ kaˆ g'a yehˇ g'a dawˬ tuˬ, naˬ bawˬ k'awꞈ gu te ve htaꞈ gu piˇ ga piˇ ve yoˬ. Ha lehˬ bon hkawˇ maˍ kuiˬ awˬ hk'aw lo bon lawˬ kuiˬ maˇ cawˬ ve pa taw, bon yehˬ ehˉ te piˇ leh bon lawˬ kuiˬ cawˬ tcuh ve htaꞈ maˇ mvuhˇ miˬ maˇ k'oˆ, laˇ mvuhˇ miˬ maˇ k'oˆ, gu piˇ ga piˇ ve yoˬ. Ha lehˬ bon hkawˇ maˍ paˍ leh Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo ve awˬ hoˉ awˬ naˬ maˇ k'oˆ, nyi ma hpawˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇ miˬ chehˇ ve leh, Laˇ mvuhˇ miˬ chehˇ ve, Htaiˇ mvuhˇ miˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ Zoom awˬ hk'aw lo ngaˬ hui Liꞈ hpu henˇ kanˉ henˇ leh, yaꞈ nyi ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ laꞈ mi tuˬ computer teˇ hpaˍ henˇ ve htaꞈ kaꞈ te leh gu piˇ ga piˇ ve teˇ pawˆ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ hk'oˆ lawˬ hk'oˆ chehˇ ve Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ mvuhˇ g'uˇ htaˇ k'o, yehˬ a miˍ k'oˍ ve kaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ cawˬ loˆ chehˇ ve pa taw, chi teˇ hpawˇ htawˇ kaꞈ yawˇ hui yehˬ a miˍ k'oˍ ve htaꞈ maˇ g'a caˇ maˇ g'a dawˬ tuˬ awˬ hk'aˇ cawˬ ve pa taw, ngaˬ hui mawˬ leh shiˍ ve pa taw, yawˇ hui htaꞈ kaꞈ gu piˇ ga piˇ ve yoˬ. Ponˬ laˬ ve teˇ nyiˇ hk'awꞈ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, maˇ mvuhˇ miˬ awˬ hk'aw lo mvuhˇ miˬ shuˍ caꞈ leh, mvuhˇ miˬ maˇ gawˬ ve htaꞈ pa taw, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ Htaiˇ mvuhˇ miˬ awˬ hk'aw lo awˬ viˉ awˬ nyi geh ca hpaw chehˇ la ve chaw teˇ hpaˍ, haˍ haˍ g'awˇ g'awˇ ve awˬ hk'aw lo hpehꞈ haˍ jaˇ ve pa taw, yawˇ hui htaꞈ htawˇ gu piˇ ga piˇ leh, puiˉ ve hpehꞈ ve hk'e, nyi haꞈ shaˉ piˇ ve kanˉ teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Naˬ chehˇ gawˬ chehˇ leh, hpu shi kaꞈ g'aˇ nuˇ leh, ga laˇ paˍ maˇ cawˬ, ga dawˇ maˇ tawˆ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ, g'a mawˬ g'a kaˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, gu piˇ ga piˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui Lahu Evaro International awˬ chi ve lehˬ, Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇ miˬ lo cawˬ ve Timothy International k'oˆ ve ha lehˬ bon hkawˇ maˍ paˍ awˬ moˍ awˬ hawˉ lo yawˇ hui htaꞈ caˉ daꞈ leh yawˇ hui awˬ hawˉ lo chehˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ tawˇ piˇ laˇ ve htaꞈ haꞈ tuˬ ve awˬ hk'aw lo, awˬ g'uˇ suhˍ hpawˇ lo mvuhˇ leh miˬ leh ha lehˬ ve bon hkawˇ g'a kaˇ k'ai tuˬ awˬ pon, uˇ caˇ leh te chehˇ ve pa taw, ngaˬ hui Ebaro International teˇ hpaˍ awˬ pon kaꞈ nawˬ hui bon lawˬ ve teˇ yanˇ, teˇ pawˆ le le kaꞈ ngaˬ hui awˬ pon bon lawˬ laˇ leh, puiˉ ve hpehꞈ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ cawˬ ve hk'a shuˍ, hpu shi teˇ hpaˍ kaꞈ tanˇ laˇ gaˇ k'o tanˇ laˇ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ, nawˬ hui bon lawˬ ve awˬ hk'aw lo teh taˍ laˇ ve bon lawˬ hkawˇ teˇ maˬ hpehꞈ piˇ sheˍ. A menˬ. Awˬ hk'awꞈ 2024 te leh 2025 hk'awꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui Laˇ huˍ Ebaro International teˇ hpaˍ budget teh taˍ ve awˬ lawn lehˬ chi hk'e yoˬ. Ha lehˬ bon hkawˇ hpawˇ lo teˇ laˬ hiˉ shehˉ hiˉ mvuhˬ laꞈ hk'e teh taˍ ve yoˬ. Cuˇ yiˍ maˍ yiˍ hpawˇ lo ngaˬ hui kawˇ shehˉ awˇ mvuhˬ iˉ hpaˇ hk'e teh taˍ ve yoˬ. Leh uiˍ la mvuh la hpawˇ lo teˇ laˬ teˇ shehˉ hk'e teh taˍ ve yoˬ. Taˇ cawˬ laˇ haˉ ga tuˬ loˍ ve chaw htaꞈ ga piˇ ve teˇ shehˉ kawˇ mvuhˬ hk'e teh taˍ ve yoˬ. Leh ngaˬ hui kanˉ te k'ai chehˇ ve office hk'aw lo yehˇ tuˬ ve teˇ shehˉ hk'awꞈ mvuhˬ hk'e